finally rituko ria rero ria Friday ni nyangi iyo mwaeli kabisa isafari yo mwaeli kabisa orogendo ruo mwaeli kabisa ruo musani omwana Vanny Quiz nyora Vanny Quiz igo agutugutwa hase rituko ria rero siga kwene wase rituko ria rero aria senka yabo igotoka ime ya Bomachoge chache ime ya Kisii county abantu abange banyari ko baba ko utoria no no mukabana Simbarati na ko represented abasani abange abasani buna Embarambamba abasani buna Manisango abasani buna Vikiang Miki Babuji na abande banyari ko baguturia asobonge ase amatanga yoko mwenia oyo mwabo okolunga Vanny Quiz inyora Vanny Quiz no musani wechingero cha ekegusi ochiri nguma buna amatera amange anyarire ko bakagotera buno gotera okoiga Vanny Quiz onyarire ko bakagotugutwa igaria chinsemo chia Bomachoge chache ime ya Kisii county Vanny Quiz na nyorete kaba gakorara ase enyagitari ase oborwaire bwa masukano yani atokoronga sudden illness short illness ya nyarite ko bagekomubwata na kanyara ko gakorara igo okorara kwae kwanyarite ko bakogoshtua sana usikogo chanda sana abantu abange sana sana mashabiki yae korwa ime ye orogongo rwagusi nyora abagusi nabo abange ba amashabiki yae because Vanny Quiz no musani orenge gotera ase omunwa wekagusi igo ase abasani abagusi bonse na mashabiki Vanny Quiz asiririe omoteri omoke oyo twaroche oso yubaroche obwate talent yenene kabisa iko ne talent ya nyarire ko gekurara inyuranga abantu abange abarai bakora wana Simba Paul Arati oyo Vanny Quiz anyarite ko bakagotera before 2022 in 2022 campaigns banyale ko bakorwa chi promise wose bakoruchi ira orwa wochia ase familia ya Vanny Quiz Simbarati kagotenga ero munyene werure komo somia omwana Vanny Quiz werure komo emeremo omorugi of Vanny Quiz onyonya ko kagotikana na amangana amange banyale ko bago promise inyora no okorara kwa Vanny Quiz kwanyale ko bakokoreta abasani abasani bono bachakire kwetetea bagotenga tiga tuchamo turangiraniamo tuchamo tokonyane umusani gakorera gaiga tuba twamuikange nekene abasani baito abange bachandekire abande basirire abande bona basirire teime yoborebi turi konya kubiserera abande bachakire yani obukorekani mburasi enseme ye sector yobusani aswa chinseme chichito chagusi buna bona tochakire umusani oyo okolunga Danny Lee no musani wate talent mono umusani ogotera matera atukuna is a love doctor anaimba amatera yogutukuna amatera yechinguru nabotokoranga utera uko kwabekirwe tigatotegere ne volume yonse pi nande mpaka kwere lakini ekero kubate story ya ebuya mangana etali buya nabwato bombochwite igentongeleke komo musamaheka ndinatebanga ninya sola marwa lakini bintombire bikomo musamaheka ebintombire bikongusa abasani baito maheka igo tigatoikange abasani tomanyenga what is happening in this sector inki abasani bawetera inki gekogera abasani olio ororokanenga ngoenda ali mutu obwate talent ngiye komo musamaeka nandi nkibatagete ase anene ase support ya amashabiki kolende igo bachiramo abateri bali benjiri na bateri aba gototera ya matera yobwanjani ya matera ya agoto hoboremu igo ninyangi omwelio ya Vanny Quiz na moroche igo onyari ko ngonya ko igo lito ko ya Friday na lili ali ngeli tuko yo ko mohenia Vanny Quiz igo it was very sudden, it was a very short illness ya nyari ko kiego tukuna timaite ko se konyonuma eto musani oyo
okorwa Vanny Quiz. I don't know, me personally I think the first time nilijua story yake kabisa kuna msanii anaitwa Vanny Quiz nekero na nyorete message una Vanny Quiz unyale kwa baka korara na chakete uchunguzi kanyona musanii otelta mataya some of the songs like 2 of them na mataya na nyalete kwa ba ginkoigwa hapo awali like 2 years iko umusanii twatenga twasiri young talent na ngekera turu cha basanii babwate bago expose chi talent yabo na ali twachimulekire twamanyenga any talent etakire koba nurtured tia twa baikange twa babori mbale bago sinyokwana because bono na basanii mbale bago sinyokwana lakini tia twa baikange twa babori nga ndugu dada support kiotagete elinde tonyore nga talent yao yanyale koba kiguikia ose kwanyale koba ko pass a message to a lot of people a talent yao abele koba nurtured a talent yao yabele koba cheko grow. What kind of support unataka ngona otorika ase ekenyoreke to koletera amangana una tokonyanyora zidi ko bwatia mpese mitandao yaito ya Gusii TV na Bon TV in general elinde tunyare koba kuwetwa na ngana linde lionsi ndokora yana sabu nya koba ku subscriber o turn on the notification bell kagwa turn the notification bell eka kubeka a video engen uneiga YouTube will automatically notify you igo YouTube ukorangira ngana ngeni yakora kanire injwe unya koba ko konyereria nande nabo konya koba kokosha this content ikire abantu abange you can share in any way you can share and then you nabo konga like as a video in this particular video iko zidi kufuatilia tuko hapa na tutakuletea mambo venye yanafanyika. Kumbuka ni mazishi ya mwenzetu ama ya msanii ambaye ni msanii wa secular ambaye anajulikana kama Vanny Quiz ambaye anafanyika leo siku ya Friday hapa nyumbani kwao ini Bomachoge Borabu ini Kisii County. Abantu abange including abasanii wameza kuhudhuria banyari kwa bagusangereka hagaiga na kwa family omoyo na kwa family pole barayi na barabu go bako bwatwa ose pa kongozwa ni governor uyonya kwa represented na barabu mbaleta amagombo ase family ya Vanny Quiz inyora Vanny Quiz na banyari kwa bakakorara ase umukubyoria ase omubaso kana tu a short illness yanyale kwa bagiye gukora obugima bwaye otigiro umurugi omoke yokora kuma Feliste na omwana omusinini wono nabarumbategete amasabo ase kwa jumura igo notora tokonya kwa bato koletera amangana ngatokonyanyora na indi zidi ko ubwatia ase emitandao yaito aswa ya Gusii TV ose Bon TV in general italiane goro kwa AC Bon obategere kuja tumirane in the next video.